Hello, welcome back to my channel. Aji bi narukhi kena apni khan la morom pra moi aro ahibo parise. To aji tu moi ki dikhai dibo koile tu moi la kam dikhai dibole ase, etu pra sai thakibi. Aro bishi sorry. Kile koile tu moi kam kura time te tu moi dikhabole para nai. Hoile bi moi cutting tu khatam hoise. To complete kura lai dikhai dibo. To morom pra sai sabi de koi na age te apni ke request kuri ase. To thik hai, sai sabi de. Sabi de guys. Etu ase. Etia moi kam kura la na. Upai nai, life tu enika ase. Moi din te etu kam kuri thake. To morom pra ami khan Naga manu ekjon pra ekjon help kura baji kuribi. Khali YouTube te nohoi kena morom pra kam te bi help kurise koile tu bhal. Sabi moi ena kam kuri thake din te. Upai nai life tu. Manu ke bhik mangi kha aro chor kura pra tu ena kam kuri kena khai bhal na. Etu pra moi try kuri ase. To morom pra ami khan Naga manu khan Kiphire district te thaka khan tu ekjon pra ekjon help kurise koile tu bhal. Plain manu ke bi help kuribo to hoile bi para tak nijor local pra ki kam kuri ase etu sob la rasta te help kura baji kurise koile to bhal koi kena apni khan ke request kuri ase. To koa nishina yate kunba apni khan subscribe nakuri kena sai thakise koile to pyar se subscribe kuri dibi. Etu nishina moi time time te dikhai thakibo moi ki kuri thake. Sai sabi, enika ase. Aro moi la previous video te moi location dikhai kena ase. To kunba najani na thakise koile to tate jai kena sabi, ena kuri kena location janibo, ena hoise koile to bisari kena ahibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To moi time time te moi ghor te bi jai kena kati thake. Kile koile to pura khan aro bimar kuri kena thaka khan dukan te to ahibo napare na. Etu pra moi ghor te bi jai kena kati thake. To kunba number lagise koile to moi la description te hali dibo, moi la phone number. To morom pra tate bi ulai kena phone kuribi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To cutting tu moi ena kati thake. Iman bhal tu nohoi, plains manu pra katia nishina tu hoile bi para tak moi bi moi la hisab te tu try kuri thake. Etu pra apni khan bi morom pra try kuri sabole ekbar to ahi sabi koi kena apni khan ke request kuri ase. To para tak etu la video tu share kuri dibi group group te na, ena kuri kena moi ke bi help kuribi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To koa nishina moi description te moi la phone number hali ase. To tate jai kena loi kena moi ke ghor te matibi, apni khan kiba hoise koile to koi kena lastly request kuri ase. Thank you. Imani kuribo de cho. Next day bi log kuri thakibo. Guys, last te etu dikhai ase de. Etu ki ase koile to moi la dukan te kunba customer la pauri kena jai kena ase etu chata tu na. To malik kun ase ahi kena lobi de. Moi rakhi di ase. Etu chata pauri kena ase, kun la ase. Ahi kena loi lobi.